tang mari tha ama lisingani kunga taruk ting numaijing numijung bapung taraga nithoi minute kunthra mathoi phawba waksing gi tara taruk ni pali matung di taraga tare ni palani auji ahan boina lakhotchaba mes rasi gi phal ayu pung tara phawba yamna phaba khongsa legani aphaba thabak panghoba phai thauna hengat kani nakha thabana di usit pa wat kani lecha pakhang yoina wangang soibadi sopkani thauni polam lei angang ba bris rasik phal ayu pung tara dagi yamna laibak phaba wakhal thokpa mine ikai khumna biba amadi haithoi singdoi na thau pangba lei asaw badi uthokanu lecha pakhang yoina ningba thungjagani thauni polam lei sini angang ba mithun rasik phal ayu pung tara phawba khuchau thahoro wanom thonom kanagani yenabada mai pakani oidabanadi mangoinarabadi mangani lecha pakhang yoina yaka yengna chatlu thauni polam lei higo karkarasik phal ayu pung tara dagi pungning pena ningba thungba ninga nadana hona jabna na chak naran chakot pagi nungai ba legani maruma panadi warawi lecha pakhang yoina laibak phagani thauni polam lei anguba cheng singra sigi phal ayu pung tara hen khrabadi anoba thabak pangdabana pharani asawba amadi wa yamna ngangbana apang tagani laksing chawbgi wa taw lecha pakhangi oina ningba mapa saroi thauni polam lei sini angangba kanya rasi phal hakchang nungai gani aningba pangani ojo thak phangani mini ikai khumnabi gani yenabana khurau thangba laksing wat padi lei lecha pakhang yoina ningjaba thungani thauni polam lei napu kismis tularasi phal ayu pung tara dagi thajadana laibak yamna phaba horagani miyangi mateng pamlabadi soidana phangani thajaba manghanganu loksing chawgani lecha pakhang yoina nungsibana chali thauni polam lei angangba brisirasi phal miyamna chali imung manunggi wadi lemna mangloi makhoi ga loina rabadi sading hanthagani asawba anam kanbana dinaran manghanjagani lecha pakhang yoina mari phagat kani thauni polam lei sini angangba dhanu rasi phal ayu pung tara phawbada panghoba thabak sing chawna mai pakani thajaba marupki mateng lau mai thiroi wa ngaktrabadi sokani lecha pakhang yoina landabana laksagani thauni polam leya sangba kismis makarasi phal hoya phabagi kanaba naran chakotpa ayetpa kokchaba numitni khanthadabana miyamga maridi pharoi lanai gi thabak mangani lecha pakhang yoina ningba khardi thungani thauni polam lei angouba cheng kumbarasi phal miyamgi mateng ojo thak thoina phangjau tammi ninga nadamara mina su kinagani selsu phangani mitokadi osin narunu pharoi lecha pakhang yoina mari phagakani thauni polam lei higo aroi bo oina lokhachaba minarasi phal thauna phudokpa amadi sang thobara aning bathabak sing pangna bagi pambai ni mingchat phangani maram chadana hoya phabadi matam mangani lecha pakhang yoina ikai khumna bigani thauni polam lei anguba sangom thauni polam sing asi isana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida loijane mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punaupu khurumjari